Oh, lagi pada musim batuk. Kita berjemur. Oke deh, kita berjemur deh. Di mana berjemur deh kita? Oke deh, kita berjemur dulu. Udahnya ini harus saya turun dulu. Kita berjemur. Kamu mau buka bajunya? Mau buka bajunya kan? Jangan. Oh jangan, yang panas ya. Oh deh. Oke. Ya, kamu di roda. Berjemur kita deh. Gimana? Hangat gak dek berjemurnya? Hangat apa panas? Kamu hangat apa panas berjemurnya? Sampai ngelar-ngelar gitu. Panas ya? Nah, berjemurnya udah apa masih kurang? Alhamdulillah. Masih kurang berjemurnya. Lihat mama, nyiapin maam. Let's go. Oke, udah habis berjemur. Lumayan dapat berapa menit? 10 menit. Nyiapin maam. Makannya sama apa, Dede? Ini sama apa makannya? Sama apa dia makannya, Dek? Kosong semua. Kosong semua. Lagi pada musim batuk ya. Jadi tenggorokannya gatel-gatel. Kalau mama bengek gitu. Besok greget nih. Ada. Sampai greget begitu. Apa? Oh iya. Lelegetin. Makanya masih dimandi deh. Mandi pakai sabun. Nanti juga tahu pada waktunya. Ya, tapi kan ngasih tahu yang benar aja dari awal gitu. Dari awal Ngengeng gitu. Itu kan ngengeng, bebem, nahan bebem ini. Apa bilang mobil gitu. Jelasnya deh. Itu abang-abang. Ini karena tidak biasa kan? Ini ceritanya. Ceritanya nih. Ini ada kuku mana gitu? Bentar ini. Tunggu deh. Mana deh? Cekek deh. Apa dicekek?
Jadi apa mas? Kenapa? Sebenarnya. Ada itu ya. Tapi bau, iya. Please. Dia mengantuk dia. Ah,